Sakite hang nana bara milina ni tako. Arante betapa arante. Sakite hene hene aspaya arante betapa hina atabaka sabana hina orang sekolah isi boleh ya sama ni rasa berle tibe tanpa suka oso Soba Sarigle Kalake Sama Onana Nubaise Yang Tona Orang gala Soba Tabakai Sama Hijina Nasila Sakyo orang ser matailah kelaya wan senda begitu orang gola beta onana nano khatanggai tamasele tanggo ozukite Zagite, oh nana ni ya wes ya, macam tu tu biar ana, macam bala ni masih lagi. Kata suka nana nanti cara thamu ni, tamu sebala kan. Ana macam sari di ni na. Oh betapa, tabu kai sabana, tu kai cari na. Orang seranggola naba, tapi kai tu di bawah hina kerja. Orang seranggola betapa, ini bukan bagai semestinya sawale kamu. Oh sakit antum mayang tu oh sakit
자기네 제자 멍청가 완차고 불러 어제 야콩래 루와야는 가래가워이 파예 히네 akaya karise bazinye bata degala paye paye asaki dene gare ke da bor pocha bana bata doro pa buza ona nang himi phageta nang sare hamya nang docha nang dai pa jum himi paye orang sa busab tabuka shabu sarina senyum amaya le ganane soba wansama khalanya bagaide asaba maya yaka arasa nasinya masana bojana sigana mayanga sakite bakale dinka phayeba nana himba sida sidile bagai dinka phagala gade asabu sabu jagaono dires deborma phobjakmani iko obo angke obo buda phobjaka bo oh jagono bi yang di debrani ya khai yang digi obo kam bo mo khai rizai bo tumani hari ma ya mo mor rizai ketan bonono tumi mani mo pun phaji khapangni takhoktai bukhuk song norokno haini hai lamsogo chini kokpen channelo tamni bage hingkai lai thangjak 20 tarik salmario hatai hapung kwagui phobjagei thinai dires debormani nukhungo chung phaiso paijak obongkha purbo lakshmipur edisi village khobjago o parani bumungke somprai para haipano buijotono saimano samplai ni somprai para hingke awon bagai khajani takuktai bukuk song haike salni saltam roboi tripura hasteo je watui phaimani yagulo hasteo kabangma thayono kabangma lukurokni jungjal derao klaibaikha kebo ba langma sokha obo haike kaisa nukhungni khoroksini hai borok rokbo haino sarai busa buma bufa haike ha kwagui nok hapung kusuk saka tolao nok tangmani yak tangmani bagai ajagani harwa kwagui thimani patimung obo haino tini kaisa obo haino patimung o samplai parani obo somprai para samplai amsaini obo angke diras deborma thai thangjak lai thangnai 20 tarik salmaribo horni 2ta samoyo je harwa kwagui thimani patimung o patimung kha 20 tarik salmaribo hingke abo chung norno phungna ni bagino chung tini tamni bagai ler khangke 20 tarik ni tini 23 tarik kha haipano
Kebangma kebeng mung watei ni bagai sing norok no apro je pati mung ungka apro norok no kamke phonogui manliya norok nakadi phia a jorao tumung no om haingi tongka oro o je jeng je tabuk basai tongmarok oborok jotono oro tui kuplung jotono tui kuplung jak aun bagai sing phaimanliya apro phaimani sing hainai kipil ma thangka tui kuplung ni bagai ingka phaidi takuk bukuk song sing norok no phunuknai yang tei kor jotono apro tui tui kuplung oborok tui kuplung tongmani ingka chung tabuk yango oro dires ni nukungo je thui thangjak 14 bosor omoni class 7 e porigo bo class 7 e pori jo mongia school ingke borni nukungo chung thanglai tabuk oro thangi chung chini thui thangjak dirasni bini nukungni borok chung kok salainai chini camera person monisa yang sangot hainin bagi konginai o jagao obono yang chung thaimalai phaika obong kangke bini babu dires ni bini babu hari yang chung yang kisap phunungan pore erpore kok salainai obong kha yang norok nuguiman khana naidi obono onok no u khatai hapung kusuk ni yang khaksa yang tabuk yang debra bawa yang je phunu to mane yang saite puila khaksa kwa kha erpore abo yang u de kusuk tongmani o kusugo abong kangke agi no kaklajak tongmani ingke borok no suni saimanka yang khaksa kaklai puru gangke yang go nogo kalaya erpore tai khaksa ayang kunani yang ba singni abo kwa kurung gangke pura nogo sokpai ka hne chung kok tomo saimanka ingke phaide chung tabuk norok no o marip o mangkli yang norok nugi tongkhana bobok su kusuk ayang sakaote busugo mura rabar ayang go rabar ro kaijak abo borok ni no hne sing borok ni khukti saimano engke chung tabuk khajani takute bukuk song chung tabuk je thuinai diras ni bini bufa bini bumungke moni deporma chung borok bai bobai kok salainai 20 tarik ni je horo norok aro onoko sabu tong apro koita rogong kha engke norok ajorabo abon sai sikang to haste hapangni bukhaktui joto alert jari khaijak je sanglai saltam robai kabang watui phainai aboni bagai jotono jani jaga tongthaio tongphano sotorko ke tongdi hini sajak abrokle norok bahai saidaman an mobile apro research kori hingke bunyar ba asung najaya an research kori bagi ang saimli ata asung ama haing khata a horo bahai ke pati mung kha puilani simi sai khanar de line ke lukurok jotono nai tongo o pati mung boba haike kha beleke wana laijak karon tamungge hingkangke lai thangjak salo omhake je pati mung korong thayo ongkha tini nini sajla abo haike langma chokha chrai jorawono abo bahai ke engkha puilani simi je norok a horni gotanani abono no sai khanar puila khai yang no kabang thang paikya hapung gai tak nogo phaiman khai kisa si go yang usu kisa kati phayo yang si kabang thang gai an baba an u khatono thuitong mon gai an busana ba kirja gai ang bo kirmani or ta thujri hnai ang banyo thulai china hin ching khatha no riam boy bokhai rok drop ang mo rok jang no haban ang khai mukdir them bokhai miling malang rok hang bin ma khai oroni yang digano sunya ni basama ba bono na hari tong doga lapsa phiok jaga puru ngang bo homsa bar khnalia asa kanyo an yakongo si hapung thanga budi khebo dagar de rojaka budi bung thanga miling malang saiji mali angai doga thejak phaibegeri nei angni hi gangkai an nogan boro rongai agili chinoro mayung phaimba agibo an oro ungo ayang digini bera sakageise mai mase khai jano pura chaisibiga apurbo ngai abono kirjagai borgo doi nongkhrakliya ngai no mo singya khoni an baino han boijungno aroni u noganani bob tiki jai ngai nahar naimba kusgere o morko tatamse kusgeri kana nai chin khorang khana bo apurgai chirkhangmani bokhai apurga phaimani bor koklai tong hoike ur phai uyang tui guri phaije borok ni phai tos thoni chingkhai kholai tongta an nongni borbo doi thangmali byangti thani thaya saijmani olosi sogoi ang sajung androgono oron an baba phas phaibegeri nei chirkhongma tongna ama haide tabuk ajorawo jefru binama sutunya hni ongkhorpuru apru je yang khaksa to agin kwakjakna engka apru norok sotorkongke o tekisa nogo phan senani amhai sewi thunani amhai rok norok sukwan sukliya da obo hairok mane monokha ang phaian hni an bukhawo chu songjaya asuk khabung kotor si thangbai hango ki hisaba apurgai
mo hapung bisi chukya tabuk se guwagui chuk thangmanogo hase sase apro ekdom hase hingka hase yang hai kuchukno khakchani bisi je thangja hingka o duba sala sa phaiyani chong kebo chongjaya tamo haita Engke o je yang je khaksa o khaksa kotorma phaipurke apruke yango nogroko na nang phaikesa kisisa nangkha iko mo kisisa nangkha ta nga apro na an musuk botong ko musuk khar phaya aba ha kisas nang phai kono kebang hei kai hang norok nai samano an kukum tora sopaike abo ha adra jepro phobjaka nang bo dagarjaki thanga angke nim charai bo jaga phobjaka bhim kisapon ajora wo horo dires deporma bahike phobjaka bo bahike tong apro bo mahike tong mani abuno tui jeng norokno phunuknai khajani takuk tai bukuk sam soyawi nai tongdi norok no jeng phunuknai abo takuk tai bukuk sam jeng norokno phunuknai bo jaga phobjaka dires deporma bo jaga phobjaka orogoi ko yang bising rogom ukroksi tongko balti phobjak rok tiklai manjako angke bo jaga phobjaka jeng abo norokno phungnai khajani takuk tai bukuk song ki orono chuki bo faste thumaka orono sajung thuo bagin tin kusujung mai thumane alada angka ongke orom bo thu gapru mo harok phayako isi cha phaya asaksi bojat bin thimani hei gor jaga mo bani sinjago or tai tim bo rija khai ko tim bo tongo o filda bo rijai jum tongo or rijai tak bo tongko o jaga ono dires deporma phobjak mani iko obo angke obo da phobjaka bo mo bai sinjago ombai sinjaka obo bai thangkana o jaga no bin bokhoroka yang debrani ya khai yang digi obo tam obo bo mo khai rijai bo chumani soton la phai phairi maya mo mor rijai katal bonono chumri mani ko mo kun phaji katal siko gilam gulup siri me rijai ketal o tin buda bin saka tong mani bin chaka bon joton bin chaka obrong nei ko sarok sabai ani yang rogo kirijang mangsi ngan pia song phaikya nga oron bai song phaikya apor ke palpai khulmani mo sinjang bo jumo kari mana liya ngai ko phaira sari no khobori kha ngai borok horni araita rok hna borok no khobori mani ngai chung khurje khai 3ta baji 3ta ngai no borok joto digno lama hamya pura yang waisa mongya waisa thangka eng waisa thangka jo para khni him phaileka 3ta borok no khobor khaikya ngai borok hor aisi sokbaiju himangsi yang kuno tai lama phainani lama rok block bondo lama khai kebang tong yang lama tongo eng lama tongo tofon lama se harungjang khai borok khai bai khai phaijina phaimali ata nung je apru oro dires no oro phobjagi tongpru boba haike nukha boba hai apru nung kisapano nini besano mokol bai thangma haike how phobjak nugui tongmani nini bkhau kisapano mane dukhu nangle da bahai dukhu ba nang ta hai dukhu to iko pia songno sakata angor dosi kari malia osuk jora nganyo ang apru botongo bo phade yang kisa phade ang tongo bo bu phato leng ni tong bo o thui khai kwai tong do kai o bab pia hindu an bu saw ri phau tong kai ne ka chung u thu ka khiu ka khiben pore kai chung ka chung to yak nu ka la phote kai no bo jaga nuka o jaga ngai no o de khu kai no hak ko pheu ngai no tong ka di ho dai ga thu phai thai ro phai tong o apun pore chung u thok lai chi ne mu thak ri ka thnya ki be chung bo haro kotwa ko bo ro o an no gunda mo tor bu kurei ko yak ro ra dak e tal ka du kumang kha bo du apro an manai tong thing ko omlet jeng kre no ngai ma sa an da to ngo ta apro bo kya phun kurei hon ni tin da bor phai ba hota ta am ti ke nu khang khai no bor ko bor wai ka ha kwa ko man bon ba mai bu sa no yak khai nu ka do yak nu man pore bo no sing ba mai tlang ma ka tong de ha kwa pai ku dai bo bu sa to thai thang am te tai ban chen me le ya ngai no ai pore ka no tong ka di ho dai ka phai che bu phai tong o ai po chung u thong na hi ni ho dai man pore do sa da u thol ke phai che bi gram ni borok jot borong su ba kata asung no ang ge nung man jot ti chai okay apru tai paran borok joton phaile kya hopung ai thang ka hai ja hopung mane hopung to ai ya chung knei tong o je khu gai pura pura hota ta ble hone tin da o kunu obor ma ke bu phun bo kre wa ti mang am te khu gai man bising wa chung tong o chung bo tong om ri bang an bung bi ma om ri tong ma ra ka chung khu gai gai ko yak chi na sa
mo dot no iko mo am kur ka mo ro tin iko ro bora ka om tike ra ka man pore ka nyo ঠিক আছে habo ko phai tong di bo sa to jing ta ma kthai nu ka yak am tike nu ko do yak tong si di ai ga to na phai sai bi ro bo wan ro arai da thom kol ka ya khai man pore him phai nyam le jot di ro lok er pore ngang ka nyo boro phai ka ai nyo tong ha pho ku ka le ka seng ku ka mo pore ka nyo seng last kon to si u asama ko to lo do yak bai tlang seng bà lơi 30 bà mươi tlang o mo ru bai be mo ni as kai tlang ga seng pus mo dem khai be ka abu ke je oroni khurma ninke phungai da khur seng to hon ni sing yak ka se phunung no di ka ar pore phai se ru phen pore ka seng 10 ta ba ga ar pore khur ka jo to boro ya phai se bu tong jo to khula ka jono wa se leng ya di ba wa de bu pen ma am ke khulai khulai ka ta ar pore ka last lang ka gari to phai ya yak bai tlang palki bai lang thang ga yor kai ka hat wat thang ga pore ka seng GCB bun ha ka last pore GCB bai last tu ka last kai pus ma kham pore sini monti bo saka GCB the bari ka er pore ka seng last tu boi seng samuk tang ka ta angke erpore jeng haine hai taisa binbu phana sengnai phaigri yang dara angke obo jefru nung oro nukmani pore yang nogrogo obo orrogo kebda tong ke bu kri chung kri nya chung kathambo buma khai se nya hne ba jak gang bin gana roko jak ta puru om haita nung bor bin gana no rokai tongmani angke nung khai a ha kwagman pore nung ke phobjak liata abo budi ke homsa logi waisa no budi ke phaiga doka si thejang phaijiwang hai o doga oi ko doga o kobong tongmani doga bo thejak ting tong phaijang usu jora hakai thuma kai ko mo brabo no thu nga budi ke phaigang bo saimalia or thejak ting tong phaiju boro bahai ke kum tong dupnula bahai ke thejak kabo khapangni takuk tai bukuk song norok no chung serai phunungnani bagai serai ke mangpili phunungnani bagai chung je bufa diresni bufa bini bungke moni or fen kai ha tongo fen kai thukai na kha kun sale chalia ang orono thejak ti apur mote kisa chuk tong obo mote kisa chuk ha puru e oma hain khata kai yang teinyo barsi thangai baba orono nei khurima tong khata ang apur ke bu phaya kong ka ba anong borgo doi family apur kai obo tabu ke kerak na ongko orono nung wasin chop sori ma thanga lapsa puru anong borgo father thangpur modo lapsa phiok jaksi omo ngai o je ha yang silja japur ke ang or jan thejang tong khata oro wasin kebani ma tong hene musuk jora ha musuk jora ta bahake apru sinjage ar kebagjak ma haini tongpru nong nungke bahake koni ma khasa hani abu abu musuk jora singga ba ang saksano o kirma deng kha tamung kha wa hano puri khangga anong oro bro phaibo tos phaiga ba saimali ata angbo om haing tong khata angke ajorawo sab tongtai je u ko nin piani logi u ani kaka omri tongo ngai bin bihik bo bai bo phaiga bai porba ngai tai paran boro phaibe ma he kusono phaiga horo ngyang yang 20 jon rok le kanai ga ai khang te bang hata nokla chaglia yang yung borok chaglia bin dolok pere porne sastro rok phaiga bin pere master rok phaiga joton phaibe ma khai chini sar bigas bo phaiga ngai sar onme bo phaiga ngai sar komol kole bo phaiga phaima khai tanji no o ang ko kusmeden khai akoni thuiman dinu tu khata ai angke tabuk omoto tabuk phan sebai jage kho o khatke orni no tongmani oron berajak tongman haida baba first or thumani ngai duita biso haki jage phai hunai phari baba jungbai oron thulachine pale mola ni buma bai sajagai ngai chungo ga orono bisina boy bo basai phega ba orono angkhai bin gana nga buma khai phatar thanga oro tumung no yang nahla tumung no bo oro thukai ang sithani tumung no bo oro thukai o jaga o khato tumung no bo thukang angke basi khamu hainble o khato tumung no thuke bo basi khamu angke tamke buma bu phasong u yango oro o jaga thumani bagai aini phobjage ha phaikang angke bo ar phobjaka thiaba bo agi khe orono thu hainble oron thu
ngai chungbo busana ba busabai logi khai thuna nei chungbo setelang jakhata oro kebo phayan nei yangdi phayan nei chosongmaya ke phon chongmaya tag nugui se omanglai bujotono bujireng thang afro mo habung haje mo haje haje sase tang mo phaije chuk thangsiu ngai an baba yangla habung ko juba te phayana phari sing surke noroi o surke noroi aing jigono kinar bai psa khai thulai kata mane mukturi khe theko bokhai miling mangno khona ang khai to nahar tongkho yang sudimani nga wati bo pura mo mai bo tui kubulung thanga khom gurum sai dong kai tui phaimani om hai ta angke khapangni takhok tai bukhok song nung anorok jotono khana kana bahai ke tamong kha phiaba chung kisa mangpli nong no phunungnai yango te kisa phainen bagai koinai sini mangpli tisanai no oro nai nai di ko oro agi ingkangke bires debroma agi ingke oron thuo buma bufasongke yango thu ingke adino ingkangke wati hom hom bo amahai condition nuguinai bom bufasongbai thumani koktoma phiaba tabuk bo o mangpli oro srai srai toko khadrok norjaya ko yang rogo jotono manui phobjak mang jotono phobjak iko oborok bo jotono kuno noroi se manlaya borok ingka yango bo nai nai di yango nai nai di ko harwak bisi sugya chukmakhe omo yango puila yang side kaisa kuwak jakna yang side kaisa da obdo kuwak hen mo ekdom Omo. patla khe phaimo umo sirja bobo patla mo khe jat patla si puila phaibro mo ekdom patla iko bufangsi kochoi ya jat patla khe phaimo oyang kisi jagai aing se kebang ngai yangla phaigla hani jingbo yang an bwsano bwsano maya nangmle ngai aing digino chungbai thulaisinai nei bon buma bo saka angmo saka ngai bo bajai phaiui gana na rogo pheketa mo phon gana nga oma haini sigai to chungbo norgla khamo yangla hapung si chikon sachang kaba sablam tingni chongba tabo buinu guise mai ke tam khaya hnin afro gai mo ke phaya ni cho chongla a somoyo ngai jodi mo gothrang thang je buibo mo hai ke tan thang mo hai ke o hapung kujuko ni sau ngai tag mon nuguise bui mane kok sana rungu amo haita afro gai ke phono muti khengan ni ke chongla mo ekdom patala sasasi mo hapung sikon sajata sugyata ingke ajoro tabu oje nok nu mani oje nok tongmani oje on nok ke sabani abo khai an bugra je songni nok an burani buman nok tamo khai ingka afur ke borok nok oto dotong borok khai ayang naisongoro jalai rong motai ra nei ni hinjagai thango o sarigon thang borok bo ingke abo afur nok buksasing nala jani bukjasi ingke norok tangi yang arpan tangi thulia abo ako nijini nok ba phanya nei sipsiya ba niji nogon thunai nei majong khata oma haita tai tam khanya ba nei thui to mang khamo niji nok si tong khaba asuk phaigla niji nok kaham tongma ba nei oron thulai kata chang ama haita ingke tabo hapangni bwkhaktui oro to joto chini tribal fair minister hai ke ba forest minister phaikya em tourism ni edition bwkhakti bo phaikya bo hai chuba churokni bagai tamo suggestion rwka ba tam saka bro chini sar komo kolo khai kunle salanglia buini kho khanao kamti paibe gathong nei bongel merok paibe gathong ar phaini cyclang pho ngai erpore khai chini sar on mes phaikya bo khai phaikya phaimga kisa ngko sadorop kisisa klang thangka ngai bo mo samung paibai nang amai malai phaidi hini bo kok kisa kajar thangta no forest minister ingke oroni o je o amsayo norokni bo constituency khlai abo mo khai krishnapur krishnapur ingke krishnapur ta 29 krishnapur ingke oro tabuk norokni o area ingke tribal fair minister ingke edition minister aborokni area ta ingke edition ingke ako em tourism ni sar komo kolai ta bokha ngai chini 29 mantri ngai ko sar bigas ta kuno chuba churokni bagai kunda salangka nono mantri bo to dino kok salangka nini nokni dam manai ngai rang charla gernai hinsawo ngai kaskormo tangnan bagai bidu sarno bo phun khaijak o kaskormo tangnan bagai bono rang chuwa phaji wngko
bolong ni faini rang ri phaji ni sajak tak bo phala phayaku ke phan sala sabayaku department rok ni phaiching tui kebo abo haisa sa phada phaike sa block ni ba nini tosil panam hain kori rogo dangkha phaika tosil last te phayo borok nok nai photo ako buithang sar video phaika SDM hoite jottono phaibeka phaima kai gang wasuk jaga sinia am haing tong hata asomayo an bosan bagaise margia ba dukhona kap tong jamba am haing tong hata tabuk nini chrai abo o je bires ke jotno okrada nini chrai khorok busuk an cherai kene chela kaisa brika chela jotno okra tak thunai bono okra jotoni bokla so pori bo 7 poru bin boyas 14 bosor bo school porisa mongia kami high school aro porita tabuk norok oro nogo tong tu da lai sui poribo agi ngai mongia hostel no tongmani 5 jora ngai babu ama ang aro porliya ang laisi porisina yang ni borok tongo nai classic ni simi hoite ngai bo laisi porikha aro school apuro 5 jona re busuk tongmani erpore ke borok bangkha hai laisui private phungni mai chaitha ngai pura chaita 5 bajita bo tabuk ke bokla sobo tabu ngai 7 no ke bisa tong khata nogo tong la sui porimani bisani barangkha amtunyo khata am haita bisani barar ono kisa angkhana angke tabuk borok ni kasto paimani yagulo borok bono bo jagao ko mane bono kasto khaijaka borok kasto khaimaka ani nogana no ang ani bagras jaga bong jaga no soklayo bisi hasal tlang tongo titho jaga ongko sokmani jaga khai tongo hasal nei nijini jaga tongo ba ni jiun aron soknai nei hino gaba oiko aron sogiri khata gana ono kami amchen borok kunu salia da oje tangai nok gana para gana rogo nung oburkha tam bod bo khongi amake asik nok gana pono amake simalang khai kebo to hiya nijini jaga sokmano ba aw joto borok no soklayo agi angmo nuk phaika jan jaga no nok gana no soklayo am haita kebo to hiya angke tabuk chung thanglai aro je boron bini kasto khaima jaga hindi lama phunukdi yang ti thanglai no na khapangni takok tai bukuk song chung norok khana kana dires ni bini bufani khoktui bahai ke bom hai pati mungkha phiaba borok belai bukha khamjak belai bukha mukti klaijak aboni bagui i borok ni nok thai gana ono borok ni ha nok gana ono borok ni bono sokjakha simalang khlaijak hinui chung koktoma saimano hingke khajani takok tai bukuk song chung simalango bo thangai norok no phunukano oro je borok ni nok bai busuk sal ojrahan hambai mari piro tam ningke chung dires debrama je asuk pati mung kotorma harwa kogai phawjaki thimani yagulo obo ongke dires songni nok yang obo dires songni nok engke o dires songni nok bai tabuk bono sokmani bisi chalya borokni ha no obo engke borok belai khe bwsa khoroksa borokni bosongo tai bwsa chela kwrui hai kebo boni nana bo haino boni bwsa chela rok jotom theibai kha hinui chung koktoma saimankha aboni bagui borok khatung sisi wngjakgui nai borok no aingo tai alka kubun jotono pal soklaimani abobo tongo haipano borok belai khe bires no kha khamjagui chwrai jora umor bini 14 years 14 bosor no bo langma chona nangkha monga kami school bo class 7 pori tongmani oro norok nugui mankhana obokhe bini buma yangkhe bini bufa borok tabuk borotong nok hauda tong borokni bwkhao kunu chabui maya haino borsajak haikhe chung nuk phaisio aboni bagui tabuk chung borokno tlangui no angbo siniani bagui borokno tlangui no chung bini aro je simarang thalangkhe himtwi tho nailaiga kisa
basa saslok sangi phaimani jorao oma haike kemajak khai jesa buma bu phapa nungtung abo bkha maniwi manja orono norok nugui mankhana i koyang obo sati rogoro tongo i ko oro simalangni jengkhe pola hono abono mane thwikang hangkhe borok rok o jagao thwimani hakor mangkhor ganao o polano swngiro mane oro borok thwijak tongo makokta hingke aboni bagui no nung nainai di ko tabuk borok hisangnui bwkhao bomo haike feeling phaikhe abo norok i borokni tongmani no nugui no buchiwi nadi buma bufa hingjaknai rok buma bufa ungjak rok hingke yang oro nugui mankha norok yango obo saboni biresni bini bumano swngreno obo khe saboni ri rok obo Anang selandi. Hah? Anang selandi ri. nin slani ri An beselani mo jotono boy ro selan mamang. kamu belai khe bwkha nangui kuman bagui khorang palia nini Khorang khorang ro palia an khorang kam khachpalia. Kaman bagai khorang sokyang. hingke obo khe diresni boy Bini boy ro mamang. obo khe diresni juta rok bini manui rok Bini school ni juta sandal ro. Bini fatara tangmani juta ro. Moja bini di rok tongo jotono. class 7 no pori hoise kamajak mani ba khorang palia norok bini khukti kaham khe khnai bale norok jno nakar sidi phiaba jeng bufani phasing thangpinai bo jaga bono oro uko khlai kamo yang hake lamari min ani agi putaro kamtli ke jumani bo kamtli hamjaman kangsa rohime ko abo tini simano abo abo khe bo jaga karjakha abo kha hau phobjang mani tini nogori kha hingkai sujaya ko sui akonoi bonori phanya hintong hingke obo hake norok joma hake ton mani gana gini tongnai ro omo hake nukhangkhe kiriklak da bahai tamno kirinai bo thui thanga hingkai thwinai bo tamno kirna ba oi pur dok tamro hingkai kiripu mono ba tamno kirna ba niji bai thangji sogoi rima ba komoli sirima ba mono tamno kirna tongba kunno kirna kirijak ta anjora tingke bui ba hinano bin busanga je kirjak tong saimya tokon kiriklak ma hinwan khai obo no phunukdi ko yang nai obo bono yang te hake kolok kar khana bufani bisingte jeng saimanka obo no hake kolok khe bono oro sogjaka hingke khapangni takoktai bukuksong jeng norok no nokni simi ayengo bo bahake kuak kha kuagui bahake phobjaka abo bo nong no jeng phunuka phia jeng norok no srai mangpili phunuknani bagui obo kwchung mangpili srai phunuknani bagui jeng norok no simalango bo tubui phunuka phiaba jeng tabuk tei waisa ayengo borokni nok phasingo thangpinai simalang to norok no phunuka tamo wngkha oro jotono bini ama ba bini babu phaijak chwno oro phunuknani bagui yango bini kamchwli rok iko pola rok boy rok bini joto biresni kwthang tonglang bo kanmani chumani manui rok oro jotono simalango o jaga boy rok iko tak poino boy rok sabjak tongkho o boy rok oro klangjak hingke takoktai bukuksong jeng tabuk ayengo bini nana to belai khe kha khamjak kha khamjakno tui jeng tabuk to norok no simalangni phunuka jeng ayeng nok phasing thanai bini nana tai bini thagu borokni khukti bo tai bumani khuktui tai kami amchaini lukurokni phasingtui bo tamo bobo hai wngkha bobo hai wngui tong abono tui norok no tongan khao angna puru debuta kabdi norok no phunuka yango biresni simalangni mangpili hingke tabuk jeng biresni bini nana obo khe biresni bini nana yang khe biresni bini thagu borokni khuktui jeng khwnanai biresni agi je tongmani hingke adina bobo haike patimung wngkha ajora borok tongmani borok bobo hai tabuk je boni busuk je kwmai thangmani hingke abono tui jeng borokni bini khukbai thangono norok khwnadi lukurok jeng tabuk hingke nana sakradi bires je thwimani patimungo nung bobo haike afuru nung bo jaga tongmani
Dires thimani deno khayi ko salokai bo private ni sutimani phayi nogo kisa maisaka kai ang maisana porka nana nang to song thamani balokha ano mai to kisa sari dang khatang suk no ni yang ne ang mai masaya balokha ni bona abaz abai ang mai khong khotam sar bai pakhe mokhani ba babu song ban ta talang ni sa khani jagi babu talang khang kanyo bin dol dong noro sarap sa berai tong na nei thaka asani ka ang bo bin dai sangni chori hamya mansi khalai mani sorong nani kali mandiro kisa bus barong nani mongolbar ni phungo barong nan ta ko sombani sari ko ang thangka thang mani sari go bazar hati rong bai ako bai seng mai rok sai ako nere mis rok sai thoka ta honi tinta ko phun chogi kya nini busu badol ni ring layo bono badol ni dina asayo hanai bo asai phur bo no par bai batui bai pura mo sara sampel pelat nengjak gai ate hini bono badol bong pharo sawo ni yang buri chong badol hap hop jagai bazai malia khorisi manai malia phu otoi ni thang sosayo bi yang buri nyoro phun sogi kata aya ningka pro nogo krei nogo kere aro mondiro bujbarong nan thangjak ang jalireng parawo an basaja kesani nogo ke tinta o khobor ma ke tinta o no jang autori jab khlai phaiman yang tei phakya sakhama gatei je sina gi thaman lama tei amon shortcut ba hnai aro bo harwa ko agjak phaimalia jang hatok ngai tongkha karang ke taisa auto be khlai mongi tei phainya hnai thangka ayang bo hanya harwa bo ko agjak main road si sojak jang phaimalia taisa be khlai phakya be khlai phai 36 mal tei khlai jang yakung bai himui phaimani abo aikha sobo sokpakya aporka mo pura mo nokla rok every borok kuplung ngui tongkha ningka pro ke nung sokpai drobo nung bires no bo ba ke nuk phaikasa nusukno ani bosukni chehara nugya ang hapung si nuk phayo nok bisang sa hapung haike nuk phaijo kun chehara nugya phair sabirok bosong bai baksan phayo 36 mal tei himboi chini tos bo koroi sing pogi tos bo talang jagya nokne ga borong no tos rok phono ge changai toloi tu bukha ebre no haro ko khlai laye je ka khlai jago gai gari gora phaime aba harpe ko khlai laye ma phayo ta sa asano ningka oloke nung oro je nokhlaw phaiye dol kabang ma borong nuk phaikya apro ke nung nugoi nung bobahai apro bobahai sabo tam bom ti khlai leka apro ke ti khlai jak da apur ga phair sabis rok bo phakya ba kebo bo godal tayo kebo bo ruwa tayo kebo ba da tayo khlai khabro arok tanchik lakya tin rok kholong lakya tam khlai hab lai khol lakya ta pal khai public bai phair sabis khlai khoroi ate 9ta 10 rong khana apur se khoroi ti khlai mano absang ni somoy osi ningka ningka apro tam khai tong ningka apro ang batam kai tong na sa ane busuk ni baganya ang ba jaga ba siwa jaga ba sia ang ane busuk ni bagai bakhagele oi tong gota tai tam khai tong sinani apro nung nin nusukno haw phobjak odek haw phobjak odek nukjak tong pro nung kamnar musung liya de ang thangsi nai manai le bakhayok mane sa ani ang kabui da tong kabya da tong ang saisi malia kabjak dang tong kabja dang tong buinung nai rok si sai mansi nang tam bong tong kha ang silia abo hai obasta abuk nini besarok ni asa songkhor bus nin besa khor bus basa sala faste khorong nei mane class 9 nya pori tong poruna an basa sala song masaka wano bote khaidro masaka nanyo mangna nei ana yakari kelangkha hangkari tang mo dires ni buma hangkai apuri chikon kho bo apuru khai class 6 ka sadro metra school pori anang sala okara bahadur debrma bo metra school no pori gaboro potak bahno ko nei khesi ar pori tong mase pota bo yakar kalangkha khai kusu bo yakar kha okara bo yakar kha ko lokhai tor kha lokha class 9 jora pori kha tabu mo dires ni buma bo apur ka bono nokhogrok rikha kai kha bor kha kai ang bainyo tong mani ba ani suk sala asa kha ka ang busuk jani bo tong thok ka sai malia ani busa sala mangne ani khibi kalang ma ani suk asa kha ngai sala ba ang hamjak suka buri rok bo khok buri tak bortomano tongo nini besa ani basa ngai o dires asa phur kang bukha tong thok jak suka ate khlaino bo ego aste kicha torinyo tabuk 7 8 porikha bo tabuk kelas 7 tak lai ka sa bo kelas 5 kom ka sa hostel ri kelas 3 ko ka sa manno kelas 2 khlai bo tima khlai tak 7 yang abo aske tong thok gai mo nok bini dai hino
basa bari rok joton hamjak thamai kya okara simi si nok ba an songni banta nok khungsa tongsi nai jakathang tongsa ba sangbai tonga thai thang por ka nok bo song logi tal mai ba gires banta nok khami tang mani ta kha ang dires bokari khang ka sabo bai tong nai परिवार sakiri kanang bokarai basa sala bokarai basa barai bo tang basa thayak thangjak buptike solinai ana no ta problem ta ang mo bito thongu jamano mama ya ang samnai je mo ko moi bo nuk tongo an sumno mo ka phio go bo nuk tongo an sumno an bkha mate yang ni saimi yang ang sana bo masung ya nang na bo masung ya samkon ya bono mai mang se kok sai ma tongo ang roko tong khan gana roko phayo tv sarago nana nang dara bahinanya furukai ani khela nai be khang kai ek bete sung furukai nin dara bahinai ji ni dara bahni ek bete sung furukai ang khela nai bo gang bai mang no tongo sarpang go gang bai mang sarpang ang bai mai sa ang bai mang tongo ani chuk bahna zo hostel ro jang ta ki chara che gari hinga bo mang ang bai lo tai po ta kha tongo kumpuka bin dai bai dai nang da lokha ang da lokha phari sabu ki cha lok ni soi na yu ang bai ba tai no so soi na yu ta khan sab suji nai ang nin che tor ka ang nin che lokha dai be khe bak sa ta rok nei sabu hin si nai an bo kha gele tongo mo bo kha an sukchi gari kha ga am bu sa chala gari chok bai tong na ni tong mo che tak an sukchi gari kha ang tak sabu bai tong nai sha sa ni ang kita mo kay tong sina ni tan busog si kari hinga ang tak sabay tong sina am ni chong sai ka lang sini ang kuno pal malia tabuk asam sabi ang kong patak ka kolom ka Enggak tabuk om haike je norok asek bires thaiman ya gulo norok pukhiri pairo no bires no aro soka engke tabuk ba nang tai buse bono mokol bis kang nung mahai hokorok jagan las tamne bage haike gana ko soka bono ang hak salo kan mo kol bas kang ang simalang pan no gala khina ang simalang pan na I thisi na ni sabu ang bakhani pasim pan ta ang mo ka boy mo tei sokori goi ro ma tong khisi mi sang tong bu kok salai tong khang ko bu khana yu tong mo bai si tabuk nung oro je asek norok ni nogana wo om haike bires no je sokmani nung or tong te nuhuri jatong aing rogo nuhuru ang nugui tong zo na simalang rogo thangsa nung thango an sungni simalang bang tam thaing na sanga thang goi ro gi kap tongo an sungni simalang gono bosa ano balai sogai ro hana se ang se bono balai aro ma sogo hanga ang aro no goi ro gi kap tongo sungni simalang gono ang kirina bosai me ya an tongo an sungni simalang go buke hina no nang mai che thainya ka mai sari hina thike ba ka hamsi an sungni logi thangna ni sawang engke khapangni takuk tei bukuk song norok khana kana bini suk bini besa agi besa khorok nei chila tongma bo bono yakar klang thangka tabuk bires simino borok ni nukhungo chila nei tongmani abo bo bolno yakar klang thangka obo iko o nok no bires ni bagai tangmani borok besa chila krikha bires baino tongnai bori besarok to jotono buni nukhungo kai rohoba khyang angke bires to chila ba nogono tongnai engke borok besa chila krini bodla busuk bires baino borok pusijaknai bo baino tongui theinai hinai theimani yagulo bo bires ni bagai borok nok tangmani ko bin nanasong obo nok engka omahai party mung kebuni bufru bahike phai kebo saimanya sakao tongnai kaitor bo simise saimono bebak bini mohima haipano chung o sungsaro tongmani bagai jotono kathang tongfuru bahike sak ni chung tongna muchungmani sak khlaina muchungmani rok khlainani muchung phano kusuk saka tongnai tumung no naiya ke abo sini muchungmani mungsabo ongya Phaidingke tabuk takuk tai bukuk song sung yang tai khaksa phaising obo engke bini bires ni bini busu no khoktui sung khana lainai sagadi nung je bires
थैमानि दिनो नों तरा दं बाहायके दं नों आगि बजे कथां दंफ्रो नगो दंफ्रो नों बाय बाहायके दं आगे दिरेस कथां दंफ्रो गाय जोंनियामोन हासि खुसिके दंलायो इंगे जे दिनो बगथ नांगो अ दिनो खाय आं आंनि उ बसाजे कथानि पारावो थाङै कालि बारियाव मन्दिर मंगलबार दिनो बुधबाराव नानि हिनै थांमाने इंगे हरनि तिनटा जखन ते फुन सयगा जों हरनि तिनटा समायनो अट' रिजार्भ नालायै फायमाने लामा जत दिगिनो ब्लक लाज महदेके जामुथ दातै हिमलाय फायमाने परे इंगे अर बरक गोबां आं नु फायखा इंगे किसि जा खलाय जा नु फायखा नु माने परे इंगे आं थां नायफिगा बोतिखे बर बोसो कुथु गलाय दंनि ब अबाहाय नोंथाङा हनै आफोरखौ या किसा नुजा बखर किसा नुजा खायो इंगे आफोरखौ आं अ सुगर दे मुदे दसे आं थाङै गोबां गैयादे सुसुल काबैखा कामान परे इंगे बयजोतन होनो दाथांखौ दे आयंग हासि फाय दं होगे नों बाहाय गेला नों आरो निने बुसुक थै दं हिबा बाहाय गोबां गाप दं खाबा बयाबो हिमफान जाने बखा मासि माने लेंना सिना थां जो बाहाय अबस्था थाङा आरो बुसुकनि बागै एरपरे इंगे बय फायार सार्भिस रबो जों मै बासानो फायमाबा बरबो जनरमै सकाग लायखा इंगे एरपरे के पारानि बर जतन फाय जनकिसे खाय साय खाय खलायका बर फायार सार्भिस रबो फाय खरबाय बेखा इंगे ठीक 9टा 10टानि समयसे आसे बर कमामा खलाय माने आफरो गारि मानसि अर जायखेबो कांसा सुमजा गेर जाय चलासे बबो खलायजाक जाय फिलार बो खलायजाक बिनि सागाव हंगेबा दय सिखारि मालाय लिया मुति खागला बेग्रें रक बाय बेखा ता फिलार नां माने तालुका रक मुति कुक बैखा अबाहाय अबस्था थांगा आनि बुसुने इंगे आफ्रु आजरावखौ नों नगो क्रैताना नगो करै आं जालायरङो थांजा ओ कालि मन्दिर आनि सरे हामियानि बुज बारंनाय हनै थां माने समानि सारिखौ आं थांजाकता इंगे मंगलबारनि फुंगायखे बुज बारगे आं नगो फाथिनानै थांमाता इंगे एमने आं अ समानि दिनो थांब्रबो वाटै जुब जुब न इंगे बुसि बारंना रां रक काबुजाक बा बुस रक पाइ मागाना रक थांलायनो सय उलखाय फाया रक खिनजागान हनै आनि लगिनो बा आं सालिया थानान सेले रक सालिया ता इंगे मता एसे थानान बा जतिनो आनि बसाबति रंनो बा साइकेल वाटै पामते जरा हजागाय थुलाय बायदि दु हनै साइकेल ता आर परे इंगे अ जों थांमान परे हरनि 3टा गथना फुननाव सौगै काटा र जालायरङो इंगे जों हरनि 20 बिसिनो फायलायका जेफुरु ब नर खबर मानै अर नुफायो निनि बुसुकनो अडेक फब जाके मानफुरु एरपरके फायर सार्भिस रक फायबाय क्या फाया कोइ तलां बर तलांखा हास्पातालाव तलां यादा हास्पातालाव तलांखा पोस्टमार्टम खायना हनै तलांखा अ खोगायबाय मन परे बर पोस्टमार्टम खायना हनै तलां लायखेता ताबो बीर कुमार संथाका इंगे उरनि रबिचरन थरकबनि लगी थाङै पोस्टमार्टम खालि आखै तु बैखाता पाराव तुबै तो माने परे इंगे को बिनि जायति गुसि ताखौ बहु र बिनि साग बागा स्कुल परिनाय रग फायबेगा जतन मास्टार रग फायबेगा मंगिया गामिनि फाय नाय थांबाय बेगा एरपरे इंगे सालबो थाना नाय दंगा ताक सों दंखाब्ला इंगे सालबो हामतायबा फाय खायलायसिन हनै आरो कास्ट खायलायका जायको आनि खेतावनो इंगे अब तो कास्ट खायमानि तो नग बाय गाना सासा इंगे नों अबाहायके कुनु किरिया दे अर गाना रग सिमालां रग खायमानि किरिया आंगा किरिना सिसिया आदि आनि बसा खरंनै थैब्रबो आनि को ताबु जालु नारकेला तलावसे आं कास्ट खायबे मांनैनो आनि अबसा खर थैब्रबोता इंगे ताबु ओ बुनि जागाव तलां सगैना इंगे सिथालो तलां नायका अनेक साल बतका इंगे असै बुइबायबो आरो गानागिनि बर रबाय गतगुला कक दा थाइजा थैजो साजानो हनैनो निजि सिन्दाखाया आनि जागा दंला आनि जागावनो आं खायनो हनै आथिं आनि बुसुनो आनि जागान खायजाता ताबु अर जे निनि जागाव न निनि बुसुकनो सका ओ गानागिनि नक तंनाय रग गामिनि बर रग नंना मुकुन सारा सासा साया कुनो सायावले आनि जागासे आं खायमाबा केबो आनो साना करिबला आनि जागावसे आं खायमाबा आं तो बुनि जागा खायाबले देखाबा ओ पारागा नाव समाबा किसा जतनो थैलाय माबा किरि कर रग जाबाय आबैनो यो पारा प्रतिबासे जों दरकार नहे पार न कासाबो कुथुमि माथुलाय जाता अबहाय अवस्था इंगे ताबुक जों तो साइमान का बिनि नानान खोक्तै बिनि तो बसासला दङ बेबां थैबाय क्या
yagar kalangbai kha nongno o tabuk je o je nok tong mani o nok bo bini bagini khlai hone जों saiman mani oboke bo haike wansalai tabuk bo to nok rinani bagai boni bagai nok snamka busuk tai busa chala kri ba busuk no busa borobani pusi jagi theinai hini norok wansugui tongmani o babo hai tabuk nung bo hai khlaini se abono tabuk je borok rikhai tong mannai nok hukto hinkhe mane जों je chongui khaimani mote hinkhe tabuk bobo kwrikhe hinkhe mo nok hukbai amine se saithaka hinkhe yakarjakma haino wngtongkha tabuk bobo kwrikheba erpore tabuk ani bwsarokbo oro tordo tongno tongya abobo saimanlaya borokbo haino bwkha bathai yang tongbaikha tei kirijak aboni pore hinkhe iko bini bagui hinaino nok khaito khaimani pore phanole tabuk bosi kwrikhe hinkhe tamo khainani tongba taito kunu khainani kwrikhe oro khapangni takhok taibo huksong bires debormani mungoi bon nana bai bon thago obo nok snamani bo baino pusijakna hinui bini thagoni kuktwibo no khnai mankhana hinkhe tabuk je borok asajaknai o borok se mwtai chalangkha tabuk bura bai bwrwisuk borok pusijagui borok theinani hinmani bon nanani kuktwi chwng khnakha bo se bires bai baljagui theinai pusijagui hinui hinjaknai borok se borokno yakar klang thangkha belai kheno kha khammani kok phiaba khajani takhok taibo huksong norokno thasingo simalango biresni bungma bai chwng kisa kok sarnani chaitokha phia bini bo aswk khe bwkha khamjak kapmani bagui bini khorang palia aboni bagui chwng taisa chaitoknai biresni bini ama bai kok salainani bagui bo hinkhe biresni buma a dino je dino 20 tarikni horo bo khe swtwinani hinui nok bisingni phataro phaikha phataro phaiui bo khe phopjaknani basikha aboni sai swkang khe aboni ulo hinkhe bini sai bai bini bwsala bires khe phopjagui theikha bini bwsai hinkhe ha dagarjagui dogao srapjagui nongno chwng video phunu ka puilao bwsai je moni biresni bupha bobo haikhe wngkha abobo nongno chwng phunukha tabuk a jorao bobo hai patimung wngkha buphuru a jorao amo hai wngkha abono tui chwng biresni bumani kuktwi khnanai bires bobo haikhe a jora tamo wngkha bahaikhe tamo wngkha a jorao kisa saikha Phaso hingkhai watui phaijak no khai afuru hingkhai ang bokha hingkhai atini mukturui thaiya agirok hingkhai mane watui rok phaikhe aram khe mukturui thango adi no khai thaiya ta hingkhai horo chwngto hauthu chuki kaisa chengkha ani bwchalato alada thu ta hingkhai mane chini oro utoka tolatui tamo nokhalao pura power khai roko ang nukha hingkhai current khai kwrui afuru hingkhai current bo kwrui masung oro bo fatar light dijagya chini nokhala tamo power hini ang bwkhao uansugui ani nongni borokno sojal diya kiriwui hingkhai aboni pore bachahui ani bwchalano chukini ang torch rok thonnoi naiui taisa ree rok chumriakui taisa kabukha hingkhai taisa mukturui kisa thangma hayungmani sabjani chwlan khorang hai chini oro awas khaio khoksa hingkhai emang da mukhang da tamo sabo khori hin hinui taisa bachahui ani bwchalano naikha hingkhai naijakui taisa rokokha hingkhai rokoui tei kisa mukturui thangkha aboro tei uisa awas kana gari hino chini o jaga chwlan khorang wngkhai hinta hingkhai bachai hingkhai kisa khorang khanakha yang side o haroka phaikha hinui chwng afuru khai hada kuwa hinui bachahui kisa shodo khwnao hinui bachahui faste khai chwng faste doi bachai tongkha maiung da phai hinui hingkhai bachahui nongkhormani pore hingkhai chini musuk rok yogui thangkha hingkhai chwng taisa haro waksa pai afuru khai pura kisa fano nok diki phaiyaku mane oyang chini nukha ayang diki simi ha sokpaiu chini khum kaimani o borok simi buphaipai kha kisa hingkhai yang side o hingkhai haroa hachasa chachi abo abo kunu kuhangnani kunu motom si kwrui hingkhai baba yang digile taisa ha kuchu yang rogo ha phaino phaijakh chungbai thupai sidi hinui ani bwchalano ang tuipaikha ta hingkhai bongno mokhol kaboui.
Mana yang di kita mungkin awas nggu yang sajo ta mana engko wat japai tu ni korang dah no rapai amo saya pura gurum bujong ngai ang sep ya ko ang kena ta masuk gurum kana naik aku ini orang kan sok ko ang ya aku setia ko amon pareng kai awas motor ya sin monok bai mani awas kotor ya awas kotor ya kisah saya kerek sakana kan an besan korang kana kang bo kasih kita ka kun silia angka tang nai mane an besan korang sim kana bono bang tang do nyukulia moro guri ujong kang kun sai si maliang guri ujong kang kai an nok ni borong no an baba kerja ini lengkan no harok kur lagi angka sing ang apro ka chiri khoka oche an para kana rong no chiri khoka an bai chong rong no bai begari ne ngai bai chong ro lo pa chok bai ga sing khur tong an pore ang kai sa ha ka bang ma pura an ba sa phin jak ding thang puro kai an sing ke ja phan chen nu ya apro kai o ba sa ni khur ma sing kari mali apro kai ngai an pia chong an ka chong jo to no phai ya khulai man pore khurmani pura palak suka doi manjak lia ngai buran bera ro buka jang ni bagai bal khai khulai mala lia jo to an buslan chako ma si phinja kai ulo no siu an buslan no khulai man pore bokor thai cha simi ya kong sa simi mala kya apur kai tang ngai man apur kai busa kutung tong ko ai no soton man phalia ta sing ade ken nasi matong ka an sini oro je paran borok phane ro sing no ta hap se de mo je tin kri kha ni sing no rom bu joni ka apur kai bu pa ba sing gun phan se silia apur kai sing ta ka kha ta mo bong dong kha ka la ja tong sing gun se sai malia apur kan an busala hai na se ka ade ken matoni kha horai ri bui apur ke horni koita ro kana sing pas de obo ba sa bui nai phung ko ri nai ya koi mon nai phung kai ara ta ba jong kai an bu sanya saka emang ni ko ro sabjan tin sin ro emang da muk thang da ring tong phayo ma son yang no khala bo do ka tola te power ka sak no huru ka hamda hambia da ni eman kok sapai no abo awas kana wo yang kai phataro sedin an hin phayo phataro awas kana wo na hanan hin sep sedin hin phai man go bo khai thang ta o phop jagi tongpuru jepro phop jagi norok joto no ko phaikya ajaro koita angkang ke norok o horo ajaga no han phobu de murglai ma tong kuma khuri malia da pura khur malia man buya kaisa bokro kaisa simi nukja ka nahar malia ta mungko hak bang man bagai nahar malia bokro kaisa ya kaisa simi nukja ka sang paran boro kai pal kai khulai asam hakin ma tong ka ya pura tekhen ma to ka khur malia ke koita buku ti khai ma kasa khuri ai aku nyo fire service ok phai tai paran boro phai khur ka joton pal khlai abul koita bas ka khang sai malia Enggak ar pore kai hospital ko telang fire service ok khubai ke aku bai ke telang kha pos medam khanya bagai telamura hospital apun pore kai ko pos medam ro khai be kai tu kata noko tu bai ke nini cerai koi khorok busuk boda okra bires da okra busla no joton okra kan beri masa kusutong borkenai no betapahano an besajeng no kai oro private hostel rijak oro samplayo no tak thiriwo english medium no jehop english medium school kan beslang kai mogya kami wo poribu class 7 no bokai boken nok ni sim da laisi puri ai tu ni simi hostel tong mani kai bo classic joka prong kai amang hostel tong liang kostong jago ang nong nen lai sui por sinai hene bo nong nen lai sui classic so boti khai ka puro kai nong nen lai sui por kai te bin baba bo sekalok tong no ko kai wa chou churok tong no yong ko wa chou bo tol lok bai phayu thang wa mo haja kai aro phungni mai chau thang kang kai aja kano tuition bo poriu mogya kami wono wa seben dera sa ko khlai thang ta chumbui kai
ate kene iko sariko rokong ka wachuju na hari yuseng gang pano sal hamia rokong kai lama roko songu tanggu kai school kan roko malayo somoyo kai bupabo ayang uyang sam roko tanggu kai chop somoynya harmani ya bobo kai mo haken choli tongta an baba iko sodo bosor kakak anu kongo kuno kai jekeleng ko kiri kuta bobo seng santi kan dong manis bui hakedo zaga jumin kiri pano si utang ke ko soklai pano sawi ani hai tong kuno bala soklai kiri kuan kongo Angke khapani takok tai bukuk song norok khana kana abo haike tabuk sini borok ni bisingo kori bigra hanpano buma bufa hanjaknai rok busani bagai busuk joratoi maya busuk joratoi busani bagai asamung tong phiaba chung sini bis bukhak tei kaisa kobungna muchungo buma bufa hanjaknai rok kebo phano busano hamya khlaina muchungya kebo phano obo haike lekha srung tongmani jorao kebo phano busano kamana muchungya obo wngkha buma bufa rokni dormo phiaba chung kaisa sana muchungo buma bufa hanjaknai rok chrai khonai rok obo hai kwbangma borok sisokya wngwi tongphano obo hai je salni saltam romoi tripura hasteo watui kwbang phainai hwnwi je alert khaijak tongmani yagulobo kami amsai tongnai chini borok kwbang kok ama hai kok tongma saimanya phiaba kahamke sisukya kahamke wansona rengya phano hunchinai abo hai ni bagui no tini o patimung wngkha phiaba buma bufa kebo phano busano kamajaknani muchungjakya tamni hingke khajani takoktai bukuk song norok buma bufa hanjaknai rokbo bebak busano bebak jagao no khunju kaisomoi khunju kwkruk khe bebak jagano siwi siyanke kaisomoi tongnani bagui chung chini bukhakti kobokjao phiaba norok aswk kha kolok khe nai tongmani bagui norok no lukurok no belai belai khe hambai maro paithako kisisa jefuru phopjagui bufa biresni bufa bufani mung moni debarma bo kobor waijama haingui nai jefuru ani busa oron hwnwi ugui tongyade tam hwnai kasigui mane sigui oron ha khuri tongmani jorao je nuk phainai bini piya bobai kisa chung kok salainai bobo haingkha apro bini bufani reaction bahai biresni bufa jefuru phopjagui hordiporo amang chimang wngwi tongpuru jotono para bojongni chiri khoklaimani yagulo obo wngkha hingke biresni bufani piya hingke bires kini tam klaikha ani ngo ta babu ta ja busuk ta busuk busuk ani dires kani busuk ngo bufa kani jamai ani busuk ta ngai hotate horni tinta somoy horo bo hotate yari ba ke mayung si phaini baksa mayung do kiriwo ke phaleng dong kanya seng to khukai kya khukai ngui khukai arbo ha kwak tongta kuwang bisingo kanya arbo kanya tabuk nini kogna sasoya mas manjunai jefuru borok klaiui abo haike hawa koge phopjagui tongpuru norok je khanawi akui phaimani yagulo afru bobo haike nuk phaikya bufano bobo haike nuk phaikya bufa to chung bufan ke saimanka bo dagarjagui u doglam dogao se kabak jakma haingai ha ordek phopjakni tongmani amtui ke chung saimanka tabu nung afru bahai ke nuk phaikya nung sagar afru kanya ko ani busa orsi piya orsi ani busa orsi hini chawdo ke chure pin na kya nukya ngai chung khukai lekya gudal bai tei khukai man poro ka bor gudal khukai lekya khukai man doi me eng tonga arbo kanya yak kong amtui ke yak nung jari khata busuk abo koi gontar khurman poren nuk khulai ka chung ai te ting thang arbo ha kwak phai kanya kiriwoi mugoro yak ron ja kanya oi dongari horo anagunda afru ke bufa ke bom hain tongmani wa sen kobor haita wa sen an piya orsi an busa hin tongta kobor hai wa ja o wara kobor wa bo saismeya ga bono chung sotoni jobojos tu matu si oro anaguna tu tukula puspati de mo ni busa to ঠিক আছে kono omo theinyo phaikya mo tai chena omo to chung thilap kori ble amte ke bono sotoni chung metha boi don ga ai phai sai bi phaikya phain por chung khukai lekya joto mili para bai khukai kaino बहुत कष्ट ono khukai mani ajra jepro phobjak tongpro onka hordi poro norok bahai ke khulai gabo horong kai chung tabu omrit bai ang no oro ke parani borok phaibi edo tamni bagi phaya paran borok ke horob le hotote ke sahar bu malaya
budung watai botong ngai phaibai liya ta ngai chung hasa ngai omrin bi kai to leng to ha busap thima baksa kabi leng thaga bokai ang je phai nu khoi ma dangai khoi ko yak ro bonai de pura kasang bai ga ro Tama apa kira azak bayi mani? tin busar banchi ja mano hin nai le man chung malia ba ja yak khiming am te ke nu ka am khoi hak wak phai ngai bu kha so no ei chung ka ga nya to ai ga to phai sa ro phai to o chung olo ai ga to ngai no ha phai ga phai sa ro phai khu gai le suka le man phai to las khu gai le ka do khu gai man phai ngai no ai phai chung oro lama jot bolok ai phai chung chini mungye no si sar bo बहुत हेल्प kai kya bo las ni tijak bui phutu kai bo chung mai bak help kai ga mungye ba no gotum de ma sar er phai help kai public chung public ha help kai bo pura ri kisi kai phai bo ai chu ba sai phai jak bo public de se phai kam chi ku phur kai chung bo eram kai help kai chung no eram sai jor ka chung don no bon ma san no bon bo pura oro di telemrat lang kar pur las kai jo jisi bai tu chung tu ka lama por kai asu ta ang je nungman Enggak uje horo mah ke nai mani ya gulo phungko ke bahai ke bonoti sima kase. o tin no poso jon dong phai sai bi ro phai ka 15 20 jon ak dong bo ro utho lai kya chung bo help kai kya pila ro sinjak dong go chung chodon nai man biya se kang nai yo ang pore tin khulo lai kya nong ni tin ro khulo bai man pore ka no yang bo tin khulo yang pore ka no khu kai lai ka sai rok joto no poso jon mili no khu kai lai kya khu kai man pore ka no আর পরে বাজি কা মোটামুটি ওয়াতে কে তো থাকিয়া ওয়াতে মানে খুকাইলাই কা খুকাই মানে পরে ngaino जों थांलाय का रो गाड़ी तो करे ओ आसाम आगो तो रुट गई दिबा और थांगे जों याक बाय थों लास्ट नट जों लां थांता लांमान परे ngaino जों थाना गो थांगा नियम बा बेतन जिन सार्टिफिकेट नांग मोला ना मन लांखाय तो ताइ तम राखा रो को तो जों खाइरेलिया ना आम तो के तू बय जों इगो सामो खाइले का Tapi koro gana wono or tong tu nuhun tong ko simalang. O gana wo kemi ke nor kirile de kisap no simalang to iko obosi. tam hino dino parani borok khajak si ang to bu khamana tong phya honi duita khana na le budung ha si ko gya sigri ru pura sa sida saimia sigri sotto ko le da ang phai nu phya ei ki jang hai bo go bini go ta bu ma song ei haro ko jeng khalayen himbi hini sa honi duita bo na na ang tom le tam ki di ang lo ki di boi borong san don na ton ka ta Enggak tahu gana wo je simalang khamaro ke siri sigiri no bahai kamin boro kunda sa. mo to baksa to borong ni kaisa to borok ko thinyo ki jang nai bang na ni jibo जों हासपाताल थाबरो साइजन थामो गारि काना करे आं साइजन गारि दो ओंखाय नों बाक्सा तो दङ गोथैनो किरो हाय रेबा गोथैनो किजाव ठेक ठेक गोथैनो किजागो ओंखाय गोथैनो जों तुका आनि आं दंगो मासा जों गैनो गोथैनि लासो जों चारपान थामने बर गारि या खात फाइबो या किजागै गोथै तो जतो किरो हाय रे किरजाय दं ओंखाय Enggak kapang ditakuk te bukuk song norok asik jora kedek ma khalogi nai tongmani bagai norok no belai kya hambai maru phiaba obo hai pati mungrok kabang ma tirpra haste wo salnai saltamo kabang ma jaga no thimani haro ko ge phobjagi thumani nukung kaisani borok thimani abhai pati no mungrok bo sanjir bazar bakhaksera go abhai ro pati mung tongo phiaba chung koina muchungo chini bakhaktei obo hai tomung no haste hapang hai ke ba kabangma joratei jutino hojak tongnani bagai koi khangke jotono sian ke khunju ko kerke tongnani bagai koi jawo bebak am hai chrai ro kebo ni buma bufa kebo ni chrai kebo ni busano aba hai ke kamanani muchung jagya phiaba chung sotorko tongke katiwi bipod ni yakni kati mannai khabangni takuk tai bukuk song buskango teibo om hai koktoma kabangma chung norok ni buskango tubi phainai norok jora kolok ma romoi nai tongmani bagai norok no pipe laya hambai ya pharo